Baksong tini ni te kaisa srungmung butangkha TET-2 ni bagui Kokborok grammar Khwlaihalokslwlaimung. Khwlaihalok no jeng English bai hini mano voice, Bangla bai hingke baiccho. Hingke Khwlaihalokslwlaimung chini topic. Khwlaihalok no slainani. Hingke English bai hingnai voice change hingde basang active voice, passive voice, active voice ni passive voice tlangnani ekaba passive voice ni active voice tubunani obono hino Kokborok bai hingke Khwlaihalokslwlaimung eba English bai hingke voice change. Hingke Khwlaihalok dalbri tongo tamtamo. Number 1 hingke tangphang Khwlaihalok bono hino jeng active voice. Tangjaknai Khwlaihalok passive voice. Khachong Khwlaihalok impersonal voice. Tei paithak ni hingke tangnoi Khwlaihalok. O tangnoi Khwlaihalok okai kaini no tongo passive by active voice. O kaibri Khwlaihalok no ekdom clear kai mukosto khlainadi tamni ke ekdom points of view ni bukhakte obo belai important. Obono jeng 1 2 manma hekeno ebino clear ke mana nangnai. Tamon ni hinmalai o question portal jepru khlai afru ngeke confusion nangai thanai obono tomung no jeng memorize khaina rekmai angke. Abrongka tangphang Khwlaihalok, tangjaknai Khwlaihalok, khachong Khwlaihalok, tangnoi Khwlaihalok. Tangphang Khwlaihalok hingke haino sabiro active voice, tangjaknai Khwlaihalok, passive voice, khachong Khwlaihalok, impersonal voice, tangnoi Khwlaihalok, passive tei active voice kaini no tongo aboni bagai hino bono tangnoi Khwlaihalok. Hingke sujarak to sungsaimangka Khwlaihalok means voice, voice no change khainani hingke Khwlaihalokslwlaimung. Hingke orte kaisa kongka active voice ni passive voice sini slaimano abahaya. Active voice ni impersonal voice obo slaidi hinai rimano. Ekaba active voice ni passive voice slaidi abahakebo rimano. Example Kokborok bai sana thang hingke tangphang Khwlaihalok ni tangjaknai Khwlaihalok slaidi ekaba tangphang Khwlaihalok ni khachong Khwlaihalok slaidi hinai bo rimano. Khwlaihalok ni swlaimung ni raida bo jeng thanglaina phaidamoni sika Khwlaihalok ni chikoncha definition jeng nainai lena obo mukhos nagnani necessary ya haifano nainai lena. Khwlaihalok wngkha khwlaimang khwlaimani bagui kokbutang ni khwlaibai tangphang eba tangjaknai ni ngyakheba khlai ni kokmang ni eba khakamung ni halok bojapmung no sinirinai khwlaimang khwlaimung no hino Khwlaihalok. Hingke sujorang khaklaio kise misa sekle idea angkhana totally bujimanya phano hingke tabo phadi chini samung skai Khwlaihalok slainani se. Hingke Khwlaihalok bahaike slailaini se obono saimanlaina. Khwlaihalok slaimani main kok no wngkha kaham khwnade do. Kaisa kok no dalnoi khe samani phiaba meaning ke same no akong kok sai tongo phiaba guriwi je kok samani amono hino Khwlaihalokslwlaimung. Simple ke jodi sana thangkai tang hingke example romdi police sikok khoroksa romkha. Hingke obono no jeng te kaisa kok bai sana thang hingke sikok khoroksa police bai romjakha phiaba o kok no kok sai tongo te kaisa doron khlai eba te kaisa raida tei police sikok khoroksa romkha obo hingke jeng hino active voice. Chini Kokborok bai hingke tangphang Khwlaihalok obono hino tangphang Khwlaihalok tei o police sikok khoroksa romkha himano no jeng passive voice tlang hingke sikok khoroksa police bai romjakha wngoi thang obono kai hino Kokborok bai tangjaknai Khwlaihalok eba passive voice. Active voice ni passive voice o slaitlamani. Hingke exam rogo bo obahaikeno phaio tangphang Khwlaihalok ni tangjaknai Khwlaihalogo slaidi eba bahaike slainai nei phaika hingke taromdi tangphang Khwlaihalok ni tangjaknai Khwlaihalogo slaidi hinai borok statement diribano Aming Shinjo Masa Watarkha obo hingke active voice to
hingke tabuk obono passive voice tlangdi means tangjaknai khlaihalok tlangdi hingkrukai obo wngwi thangnai aming bai sinjo masa watharjak kha obo hingke tangjaknai khlaihalok hingke tangphang khlaihalokni tangjaknai khlaihalok slaidi hinui hingkrukai chai aming bai sinjo masa watharjak kha wngwi thangnai abo khumtoya koktun kangsa sikha romde obono tangjaknai khlaihalok slaidi hingke obo haingnai khumtoya bai koktun kangsa swijak kha parmita rwsapmung thaisa rwsapkha parmita bai rwsapmung thaisa rwsapjak kha hingkai basically jeng oro tamo phelaimung nukjaka hingke tangphang khlaihalogo hingke bai tei jak thepajak ya hingke tangjaknai khlaihalogo hingke abo bai tei jak thepajagwi thango rwsap kha hinmabono jak thepajagwi abo rwsap jak kha wngwi thangmani chang nukha rabo no bwtharkha hingke tangjaknai khlaihalogo hingke cheng bai tei jak thepanai hingke obo haing thanai abo rabon ram bai bwthar jak kha uro hingka hingke bwtharkha tongmani amoni yakulo cheng jak thepakha hingke abo wngwi thango bwthar jak kha haide hingke tabuk tangphang khlaihalokni khasong khlaihalogo bahaike swlainai abo chong saimanlaina phiaba amoni swkang khasong khlaihalok tamo abo wngka hingke khasong khlaihalok hingke kok bwtango khlaini kokmang eba khao chongmungni kokno kotor hai nukjakte a khlaihalok no hino khasong khlaihalok ge example bisingtwi chong nailakai tebo clear ke saimannai khasong khlaihalogo chong kaisa kuisu jagao nangkukma jagao hingka hingke wakhlai hisabe jak tei thun rokno chong use khainai naina jaga hingkai use khai bo abo hai tangphang khlaihalok ang hatio thangnai hingke obo khasong khlaihalogo slaikya hingke obo haingnai ang hatio thangmung wngnai nung noksingo haphaidi nung noksingo haphainani wngthun tei kaisa example dakti no borokno nungdi dakti no borokno nungjakna wngthun borok mwsalaikha borokni mwsalaimung wngkha obo hingke khasong khlaihalokni example rok tangphang khlaihalokni khasong khlaihalogo swlainani obo chong saimangkha yaba tabuk faide oboni ulta khe nailaiyaani khasong khlaihalokni tangphang khlaihalogo swlainani abo bahaike hingke romde khasong khlaihalogo tini borok phunukjaknai hingke obo tangphang khlaihalogo swlaike obo haingnai tini borok phunuknai cherai rokni maisamung wngbaikha obono tangphang khlaihalogo tlangkhe cherai rok maisabaikha ani kothoma thaisa swijakkha ang kothoma thaisa sikha khasong khlaihalok aro no tongjakgra thun tangphang khlaihalogo hingke aro no tongthun bubagra khoro waisa thangwi phainang thun tangphang khlaihalogo hingke bubagra khoro waisa thangwi phaidi hingke mujorachini tangphang khlaihalok tangjaknai khlaihalok tei khasong khlaihalok o kaitham point paitha tei chini paithakni point number 4 tangnungni khlaihalok je passive active voice mani obo basically examples bini bwkhaktwi asi important ya phainani bo belai chances rare phiaba saimanai tonango tangnungni khlaihalok ba passive active voice bahai wngwi man eba bini sentence rok bahai obo kisa nailaiyaani obo hingka khe kaisa kokthai bai tei kaisa kokthai belai related tei kaini tongma bagwi bini swlaimung wngya example borok bangkhai manui kwmao kamchwlwi kichigo dati no panda mwthakjak kha melao rangbaio salthangkhai hor phaio muktui laikhai imang nugo obo hairo
Gebab song ang kaklayo sikon sa video lesson bisinti norok sirmung manghananai. Paithago norokni bai kaisa homework omoni bisinti nang saimanai je norok busuk manka eba busuk bujikha busuk saimanka obon norok ano comment khaisadi. Punira mo samung tangkha. Obo tangjaknai khwlaihalogo bahayengnai ano comment khaisi holdi. Next tekaisi angkangke tangphang khwlaihalokni khasong khwlaihalogo swlaimungdi. Nung mai safaidi. Obono khasong khwlaihalogo swlaimungdi. Dai tini lesson ang sunungsiko. Kawaisi malai kene tekaisi total topic no tubu total video tubu. Belakino hambai.